Felix Konarski, refren. Odchodzą od nas najbliżsi, odchodzą od nas najdrożsi, wypala się płomyk życia, iskierka po iskierce. O jeden pogodny uśmiech znowu jesteśmy ubożsi. Jesteśmy znowu biedniejsi o jedno pogodne serce. A teraz wiersz Polskie dziecko. Spotkałam polskie dziecko w New Yorku przypadkiem w parku. Podeszło, żeby godzinę sprawdzić na moim zegarku. Lat miał 6, może 7 i oczy jak dwa blabatki. Chłopiec z mnianymi włosami w obejściu mili i gładki. Ślicznie uśmiechnął się do mnie, z fantazją stuknął obcasem. My name is Peter, powiedział i dodał jakby nawiasem, I am Polish. Specjalnie wybił, podkreślił ostatnie słowo. Polak? Więc mówmy po polsku. Milcząco zaprzeczył głową, a potem spuścił oczy, wykręcił się napięcie i odszedł. Raz jeszcze za mną obejrzał się na zakręcie i zniknął. A mnie na sercu zrobiło się jakoś smutno, tak jakoś przykro i dziwnie. Poczułem żałość okrutną. Widocznie człowiek do szpiku przesiąkł tą polską naturą i głupi polski sentyment wciąż gdzieś tam nosi pod skórą. Coś, co uciska na serce, coś, przez co łzawią się oczy. A chłopiec taki był miły i wprost jak rzadko uroczy. I am Polish, mu się wyrwało. Od losu złośliwość taka, że akurat na mnie trafił na upartego Polaka, któremu żal się zrobiło jasnowłosego chłopczyka przez to, że nikt nie chciał nauczyć tego języka, jakim od lat dziesiątek ojcowie jego mówili w jego dalekim kraju. I nagle w tej samej chwili przyszło mi na myśl dzieciństwo, moje chłopięce lata, ta moja młodość cudowna, beztroska, bujna, skrzydlata. I tkliwe matki spojrzenie, gdy po skończonej wieczerzy powtarzał za nią półgłosem słowa wieczornych pacierzy. Dziękuję ci, moja matko, żeś mnie uczyła tej mowy, która rosą się perli na wrzosowiskach o świcie, która wierzbami szumi, pachnie lasem sosnowym i stokroć jest piękniejsza niż moje tułacze życie, która słowiczym trelem dźwięczy w majowe noce albo śpiewem skowronka ulatuje do nieba, która słońcem rozbłyska i gwiazdami migoce i ma w sobie smak miodu i razowego chleba, która dźwięczy w klawiszach szopenowskim mazurkiem, a za mlynem, za groblą, za zielonym pagórkiem pastuszkową fujarką smętne pioski wygrywa, która mową była Kościuszki i Mickiewicza, z niej Dąbrowski się zrodził i Pulaski general, co choć obce granice polską szablą wytyczał, lecz tą mową oddychał, dla tej mowy umierał. A dziś ja, tak jak tamci, zakochany w tej mowie, poprzez losu koleje świat przymierzam z nią razem i gdy nieraz bezradny stawał w drogi połowie, ona mi przewodnikiem była i drogowskazem. Wszędzie, wszędzie ją słyszę i odczuwam i widzę, od dzieciństwa nade mną rozbłyskuje jak tęcza. A że znam ją i kocham, a że jej się nie wstydzę, żeś mnie jej nauczyła, tobie, matko, zawdzięczam. Wrócił chłopiec i przerwał dziwny tok moich myśli. Opowiadać zacząłem o Warszawie, o Wiśle,
A on słuchał z przyjęciem, chociaż niewiele rozumiał. I przesiedział tak długo ze mną, prawie do zmroku. Wstałem z ławki i rzekłem: czas nam iść, panie Piotrze. A on dojrzał widocznie głupią łzę w moim oku. Don't cry, szepnął i dodał: I am Polak, i odszedł.